Oh no, fanno il presepio! Mannaggia i croci strada! Fanno il presepio! Ma sciacquete di c***o! Fanno il presepio! Ma fanno il presepio! E levati di c***o! Ma comincia un'altra volta! Fanno il presepio! Ma quel presepio! Fanno il presepio! Fermate! Fanno! Fanno! O no! Fanno il presepio! Fanno il presepio! O no! Ma che dici che sei poverso? Fanno il presepio! Ma fanno il presepio! Fanno il presepio! Ma fanno il presepio! Il presepio! Si si è pepino! Fanno il presepio! Ah! Vattene! mannaggia il croce strano addio c***o ma è possibile che io c'è adesso uno scupido ma il fame no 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 basta famo allora ne hai capito che no si o no Cari concodrilli Mi dispiace Quest'anno Purtroppo Il presepino Non si farà Consolatevi con questo bellissimo Albero di Natale Ma non ho più inventiva Non ho più creatività Non riesco più a esprimermi Quindi Tenete i video vecchi Dove l'ho fatto nella macchina Dove l'ho fatto nel letto Nel bagno Purtroppo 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 quest'anno Il presepino Si farà ancora Eccomi qua Pronto per voi Venite con me Eccomi qua Ho preparato una bella base Con del muschio freschissimo Chissà dove lo farò Dove lo metterò Intanto Aiutatemi a fare il presepino Ecco qua Il mio presepino Guardate quanto è bello Eccolo qua Sono pronto Per posizionarlo Per posizionarlo Il presepino Quando lo vediamo Gli ho levato tutti i salami Ma che c'è oggi da mangiare Ha un bel presepino Ha un bel presepino Un bel presepino Gesù Cristo mio Ma tu me la dico Ma se va avesce Un nepote Cusci scemo Possibile che Il presepio Dentro il presepino Tutta la roba Dove fa' Maria Maria Tutta la roba Ma guarda che c***o Ma quanto è bello Ah è bello È bello E' bello E' bello E' bello E' una cosa E' una novità Ma quale è una novità Ma la roba non sta C'è un salame In capocoglio Di lì Come si fa Come si fa Ma tu Questa è una novità Ma Ma Io me ne vo Non c'è stonto Staccata Con sto Dificio Ma Me lo sta Addio Vai vai Non sta Mannaggia Il crocistrada Ma è possibile Deficiente Vieni giù Porca Me lo ha detto Stata roba Che stai fatta lì Oh Ne scende Ah Quando scende Più Ora Signore Poi Vedi io Sì Tendo O Orvi è normale O Dipende Più scemo Ecco Marce Riccardo Ma guarda che cazzo Cazzo Ma c'è Trocato Trocato Ma il preseppino Trocato Ma il preseppino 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 Preseppò Ma tu Ma la va a piacere La va a riparare E' una fortuna che si è salvato Il preseppino Il preseppino Adesso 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 E' un preseppino Ma non è bello Sta sentire Non è brutto Ma proletto Mi dico Che cosa E va a No bello buon natale a tutti buon natale buon natale